Dem seh heartbreak can kill yuh, yuh know. Oh, she a yuh first heartbreak. Yuh know Jah Cure? Yeah, man. Dem one deh nyam chicken. Egyptian nyam chicken. Selassie, I love we. Selassie I, him did deh bout inna your time? Rastafari, Selassie I, di bredda deh. Yuh mean, yes, Selassie? Yeah, him did deh bout inna your time? Yeah, man, yuh know. Mi scan by him when him come a Jamaica, yuh know. Mi did have a bicycle, mi woulda ride, mi woulda cycle, see. Yeah. And mi go a airport and see him when him a come off a di plane, when di plane land and everything. Oh. I was bout 4 away. Mi nuh memba, yuh know. Bout 4 away or 3 away. We never lef our bicycle, no, park it nowhere, yuh know. We have di bicycle inna we hand. Because yuh know we lef di bicycle. Man thief dat. Yeah, man, di amount a bloodclaat man mi see. Some Rasta man, mi never see dem deh coming like dem did inna, inna one hole a hide and inna a hole a hide. And when dem man dem come, dem come out. When dem man dem come out. Yuh see man a lick chalice and policeman deh side a him, policeman cyaan seh nothing. Cyaan seh nothing. Chalice a lick out him bumboclaat. Di smoke a lick him. Yeah. Yuh know him seh something him dead, yuh know. Yeah. Cause di amount a people deh dem, cause dem a chop up him nastiness. Yeah, man, mob him, man. When yuh see Selassie come, yuh see Selassie run back inna di plane, yuh know. Wah mek? Di amount a people weh him see, man. Oh, too much love, crazy love. Jesus Christ. Amount a people weh him see, him just bolt back inna di plane. When di plane a land, yuh know. Yeah. Di people dem a walk a go to di plane, yuh know. Yes, yes, so dem a block up di Dem a go to di plane. While it a land. When it land, oh, alright, alright, when it land then, di people dem a go to di plane. Oh. And a Planner haffi bawl out seh, "Jesus Christ, unu dead." Yuh nuh see propeller a go, man, lick. Plane pretty as fuck. So yuh ride from airport? Yeah. Dat time we live at James Street, yuh know. So right from airport come on, right a police station. Oh. I really for the bicycle. What the fuck is that? What the fuck is that? Got him! Di next 5 minutes, yuh see him, yuh see di motorcade back behind him. Coming like a weed a convoy, him a come in. Yeah, come like a wouldn't a lead di con. But a bike man did a lead dem thing, yuh know. But a we look like we deh before di bike man. So wah mek yuh never turn Rasta? Cause mi nuh have no money. Wah yuh mean yuh nuh have no money fi turn Rasta? If yuh nuh, then if yuh a Rasta, yuh must independent, yuh know. Yuh haffi have money fi turn Rasta. Yeah, yuh haffi have money fi turn. Yuh haffi independent, have yuh own a business. Cause none a dem time, my time wid Rasta, Busta man fi hold dem, yuh know, and lock dem up, yuh know, and trim dem, yuh know. Eh? Fi wah? Di way big man hate Busta, hate Labour Party, so a just true dem young man a come, yuh know. Mi seh old man weh locks and beat, dem never hear bout, never hear bout di massacre, man, Montego Bay wid dem and di Rasta dem. No. Mi know one bredda special inna di shop, weh build a spear. Build a spear at di blacksmith shop. Build a spear. A Rasta. Just fi defend himself. Fi defend himself. A whole heap a years it tek fi yuh grow di locks, yuh know. Yeah, Busta man used to fight against Rasta man. Most Rasta man, yuh know, nuh like Busta man. Busta man used to hold di Rasta man. And trim dem. Man trim dem. A true Bob Marley dem know. Yeah. Kinda wid di locks, yuh know, mek lock kinda friendly now, yeah, like, friendly, yeah. Yeah. Man, but yuh locks, yuh know, get all a work. Yeah, a man wid locks now can probably get a job fi real. Nuh care di degree weh yuh have, nah get a work. Cause di government fight against Rasta, man. Yeah. Dem a come a far way then, man. Rasta man? Rasta, yeah. Yeah, man, but when mi a go a school wid a Rasta man. Like go a go school wid dem ear long and dem ting deh? Yeah, no, dem, as youth? Dem live pon di Gully Bank a Fleet Street. Di Gully Bank. Dem Rasta was di first set a Rasta man, yuh know. Dem live deh so. Just live. Dem live pon di Gully Bank. Build up dem house and everything. Okay. Capture dem, di Gully Bank. Dem used to come out a evening time. Like, dem, no, like a weekend time, dem come out and preach. Preach di Bible. Dem a Rasta man nuh know Bible. Yeah, dem know di pork though, dem know di pork taste. Most Rasta man yuh see a road a imitation. Talk bout Rasta. Yuh have some Rasta artist. Yuh know Jah Cure? Yeah, man. Dem one deh nyam chicken. Man sharp, him nyam pork. Egyptian. One artist. Nyam chicken. See man nyam fried chicken and lick off him finger. Short God. Rasta. Nyam chicken. Yuh know Short God? Yeah. Dem bwoy deh nyam chicken. So whole heap a Rasta yuh seh a imposter. Dem nuh know di Bible. Imposter. Be a chicken. Because all my Rastas, Kippy, Kippy nuh nyam chicken. Yeah. Fish. Fish straight. Pure fish straight. And bean. Yeah. Most a peas. And fish. Yeah. Vegetable and dem ting deh. Nyam veggie. Nyam bush too, yuh know. Like a friggin' goat. Yeah, man. Nyam all meringue. Just nyam, him nuh steam it down, just take it down and nyam it. Like callaloo. Cha, cha, cha. Dangerous to see, yuh know. Pinnacle. That's where di Rasta dem go? Yeah, yeah, Rasta dem used to control di stuff, Pinnacle. Oh, dem go a place name a Pinnacle? A wah deh, full a gyal, weh dem go look gyal, a wah go on a Pinnacle? No, dem do go farming, like dem capture dat likkle place a land deh, Pinnacle. Capture it like how dem capture Tivoli, or capture jungle, dem capture likkle area. Dem do dem likkle farming and all dem ting, dem feed demself. Never haffi seh come a yard, come look no food. Dem feed demself. Cause dem come a yard, but some man mek man tek dem. So when yuh seh, yo, yuh haffi have money fi be Rasta, like, hide from di warrior dem or arms up yuhself? No, man, yuh independent. Inna my day when yuh a Rasta, dem push yuh around, yuh know. Bully yuh. Yeah, yuh know, di people nuh No respect. No, yeah, nuh give no respect. So, inna my time now, yuh haffi have something fi live off a. Have yuh own a business, or something a go, people a come to yuh. Right, right, right. Yuh nah go to people fi get no benefits from and get no support from dem. Right. Yuh, dem a come to yuh. Yeah, 'cause yuh have weh dem want. Yeah, yuh have dem weh dem want. Yuh haffi mobilize yuh own a ting. Right. No, Rasta different. Rasta can't muggle no right road up here. Him well accepted. Anyway, inna my day, have something. Yeah, di Rasta can't broke now, but nah do yuh nothing. No, yeah, Rasta, right now, coming like a Rasta rule di whole world now. 'Cause every bwoy now yuh see Ras. Dem go out deh now, everybody Ras. Yuh hard fi find a man weh nuh Ras. True. And dat time dem gyal dem only want man weh Ras. But right now, yuh hard fi find one and two man weh a bald head. Really? Everybody a Rasta now. First girl yuh like? Yuh memba di first girl yuh ever like? First girl mi ever like? Yeah, first girl weh yuh seh, yuh emotions a tell yuh seh, yo, yuh like di girl. Yuh memba di girl, eh? 3 days later. One girl mi ever like, yuh know, she come a foreign and diss mi. Whoa! Oh, she come a foreign and diss yuh. Was a girlfriend? Yuh just like her? No, mi girlfriend. Oh, yuh girlfriend? And when she come a America, that's She done with mi then. Done with yuh. Was she di girl yuh used to bridge di phone line and a call her? Yes. Oh, di same girl, eh? So basically then, a she broke yuh heart fi di first time? Yeah, man. Oh, she a yuh first heartbreak? Di first heartbreak did hot. Yeah, man. Yuh pants a drop off, man. Weh yuh mean? Yuh know yuh pants a drop off, man. No. Yuh get small. Stress out. Lose bare weight, yuh nah eat no food. Stop eat fish. Nah, no appetite, Jah Jah. Dem seh heartbreak can kill yuh, yuh know. Yeah, man. Pants a drop off. Pants a drop off. Do I tear off and him. Yeah. And when yuh realize yuh start get over her now? When yuh get over her? When yuh start mobilize, go back with di man. Dat boost up back yuh energy and yuh start eat back food. And yuh pants nah drop off again. So none a yuh bredrin dem ever look none a yuh girl dem or tek weh no girl from yuh? None a yuh bredrin dem? When mi a go, mi deh wid a saddle, deh wid a whore. A sell pussy. Yeah. So mi have dem culture deh from mi a go. Pussy nuh no problem. Yeah. Can't get jealous over no friend. No, can't get jealous. 'Cause mi deh wid a whore. Yeah. A whore a sell pussy. Yeah. Girl name Nice girl too, yuh know, good looking. Wow. Wah she name now? Nah. Bad piece. Which part she come from? South side too? Come from South, man. Bad girl from South. She dead up here too. Mi nuh know part of it. Oh, yeah. So she still alive? Mi nuh know if she alive. Oh, yuh nuh know. She did bigger than yuh? Older than yuh? No. She have one pickney. Oh. Was the bona fide one at the time? Mi a man seh roam, yuh know. Roam, still a roam. Gyal still a send mi pussy to di killer phone. Mi tell yuh seh gyal love mi, gyal just see mi and there is gyal and mi have a friend and mi have a friend and mi have a woman and di woman a call, call my name. And di woman a seh mi, him seh mi must deh wid di woman. Di woman a look pon mi and seh, "Watch ya, yuh see so him a call, call yuh name. Mi a date yuh, mek mi go fuck." 'Cause him a fi mi and yuh, and mi and him nah fuck mi. Yeah. And then mi get a pussy call, man a call my name, seh mi deh wid this and deh wid that. Yeah, 'cause it come like him jealous of yuh. Yeah, jealous of mi, yeah. Yeah, a dat, yuh know. Some man just live pon some man name because dem just jealous of him. Mi and she never go have no sex yet. And she call mi now. Yeah, him a basically tell him love yuh name. And him, yeah, him a every time she see him, a seh mi and she deh. Yeah, so she seh, "Alright, watch this." And give him di pussy. And mek it even bun him more. She seh, "Oh, give mi pussy." Yeah, mi. Nice gyal too, yuh know, a bar gyal too, yuh know, good looking, yuh know, kinda cross Indian, man. Oh, a mixed breed. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I got it hideous. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.